Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma jätkan IFC faili teemat ja täpsemalt me oleme siiamaani vaadanud IFC faili struktuuri lihtsa tekstiredaktoriga, kirjeldanud, mis moodi on see fail struktureeritud, rääkinud ka parameetrite tähendusest. Nüüd on aeg asuda asjakallale ja proovida läbi viia üks lihtne redigeerimine paljalt siin tekstiredaktoris selleks, et ühte 3D mudelit või antud juhul objekti nihutada koordinaadistikus. Meenutusena kõigepealt ma jällegi näitan AutoCAD tarkvaras, et me räägime siin hetkel ühest 3D kuubikust ja selle kuubiku mõõtmed on millimeetrites 5000, 5000 ja 5000. Lisaks ma näen, et kui ma kasutan AutoCADis ID käsku, siis alumine vasak punkt on koordinaatides X on 1000 ja Y on 5000. Ja Z on 0 mõistagi. Ma olen AutoCADi akna väikeseks. Olen käivitanud ka Autodeski tarkvara nimetusega Navisworks Manage, mis on Autodeski tarkvara neile, kes soovivad erinevaid failiformaate koos vaadata. Nii et selles tarkvaras on erinevate ja väga palju erinevate failiformaatide tugi. Ta on küll kommerts tarkvara, kuid et lihtsalt seda pilti veidi ilmestada, siis ma antud näite läbiviimiseks kasutan just seda tarkvara. Ja ma laen siia homebaani pealt append käsualt, append veel kord, kõigepealt selle algse kuubiku, box IFC, klikin open. See kuubik laetakse IFC failina, mul on võimalik näiteks measure tools töövahenditega, vaadata ka selle alumise vasaku nurgapunkti koordinaate, siin kuvatakse mulle hetkel meetrites, saaksin seda muuta, aga seda kõike edasistes videotes, aga endiselt see 1000 ja 5000 või siis meetrites 1 ja 5 ja kõrgusmärk on 0. Nüüd oletame, et ma soovin ühte lisakuubikut tekitada sellesse nii-öelda projekti juurde, aga ma soovin selle redigeerimise läbi viia puhtalt tekstiredaktoris. Ja minu eesmärk oleks tuua üks lisa, tegelikult see sama kuubik, siia ülemisse nurgapunkti, ehk siis haakida siia punktida. Selleks ma pean mõistagi IFC failis nüüd redigeerima koordinaate. Ja eelnevates videotes on põgusalt saanud seda ka kirjeldada, kust ma leian selle info, kus kohas ma pean need koordinaate muutuma. Need niinimetud globaalsed koordinaate. Kuna antud juhul on tegemist AutoCADist välja saadatud failiga, siis ma lähtun sellest, et mul on IFC Local Placement, see viitab omakorda reale 80, IFC Axis 2 Placement 3D, mis viitab omakorda reale 76 ja siin on hetkel need globaalsed koordinaadid 0, 0 ja 0. Aga mina soovingi seda kohta nüüd redigeerida, panen siia 5000, 5000 ja kõrgus ka 5000. Sellega ma muudan IFC faili sees globaalsed koordinaate, mille suhtes ka kõik ülejäänud komponendid, objektid joonduvad. Noh, meil on siin hetkel ainult kuubik, üks objekt, väga lihtne näide. Edasistes videotes ma vaatame ka keerukamaid näiteid. Ja loomulikult ma salvestan selle file save as uue failina, panen näiteks sellele nimetuseks box ja alakriips edit, klikin save. Ja nüüd tagasi uuesti Navisworks tarkvarasse. Mul on siin ees üks kuubik ja lisan siia teise kuubiku teisest IFC failist, jällegi append käsuga, on siis box edit, klikin open ja hopsti. Ma näen, et ma olen nihutanud seda kuubikut täpselt nii nagu mu soov oli, 5000, 5000, 5000, ehk siis millimeetrites või meetrites, 5 meetrit, 5 meetrit, 5 meetrit. Ja kui ma võtan jällegi measure töövahenditest ja mind huvitab siis nüüd see nurgapunkt siin, siis see on 6 meetrit ja 10 meetrit. Mäletatavasti selle alumise kuubiku nurgapunkt oli 1 meeter ja 5 meetrit, nii et ma olen nihutanud seda kõike siis 5 meetri võrra. Täpselt analoogiat kasutades ongi meil võimalik lihtsa tekstiredaktoriga redigeerida neid globaalsed koordinaate selleks, et meie erinevad IFC failid omavahel koordineeruksid. Loomulikult hea tava näeb ette seda, et me räägime omavahel läbi ja lepime kokku selle koordinaadistiku, milles me enda mudelid ekspordime. Kuid üsna sageli tuleb ette olukordi, kus seda lihtsalt ei tehta või unustatakse ära ja seetõttu mõnel juhul on väga lihtne teha see korrektuur selles samas meile saadetud IFC failis, ilma, et me peaksime hakkama näiteks küsima uut eksporti. Nii et olgem sammu võrra ees. Aga edasistes videotes me vaatame ka keerukamaid näiteid, kuidas IFC faile redigeerida ja muulgas ka pöördenurga muutumist, selleks, et esitada näiteks või pöörata mudelit tegeliku põhja suunda.